Siammakkoreng. Ini saya wasiatkan, aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkareng okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tanniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellung esso. Jadi wedding mota sisala dua ngessona. Apalagi ko sisala caleg, de gaga. Tapi de to gaga ko di. Gara-gara pemilihan kepala desa, sisala, tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan, engka masana. Yasengnge assijingeng de gaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Iya. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik e na, pettu perru, melle perru, balle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalasiang tongi tu, balle perru, nakalasiangi naballeki. Nah, itu pappolitik e. Tania tu pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iya jamae wenniewe, de tu nasapaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nalla yolo. Iya, nappa Pak Haji. Pak alena pasipulungi, monripi Pak Barasanji. Iya. Ustaz e la yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takdir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iya miko ipake ni maggere manu, ipake maggere saping untuk sapi kurban, mancaji sunnai karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji harang. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji harang karena fungsinna. Makko mati tu mauli e, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli e sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah,